Znači, numero broj jekh. Elmedina Abas, isi la 17 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero duj. Dženeta Imer, isi la 17 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero broj trin. I Klaudija Suljeman, isi la 16 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero štar, i Sarita Jusuf, isi la 18 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero broj pandž, i Amrijeta Suljeman, isi la 19 berš, avela tari Šuto Orizari. Numero šov, i Fikrija Jusuf, isi la 16 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero ofto, i Mejrem Isak, isi la 17 berš, taj avela tari Germanija. Numero enja, Fatima Bajram, isi la 18 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero 10, i Hadžera Hodik, isi la 17 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero 11, i Eleonora Zeki, isi la 16 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero 12, i Fatima Feta, isi la 16 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero 13, i Sibelđan Jašar, isi la 18 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Ako šaj i muzika potivko te ovel, pošto ni me šunava ma, a ni ola da na šungjona. Oven saste. Numero 13, Sibelđan Jašar, isi la 18 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. 14, Almedina Hajda, isi la 16 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero 15, Sunita Desta, isi la 18 berš, avela taro Čair. Numero 16, Ramajana Mustafa, isi la 19 berš, avela tari Šuto Orizari. Nikita Durmiš, isi la 19 berš, avela tari Italija. Numero 18, Šemsija Marem, isi la 18 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero 19, Gjulistan Imer, isi la 18 berš, avela tari naselba Šuto Orizari. Numero 20, Anali Asanovska, isi la 20 berš, avela tari Kumanova. Numero 21, Monika Bajramović, isi la 20 berš, avela tari Vranje. Numero 22, oj tani Dijana Šabanović, isi la 20 berš, avela taro Vranje. Sa o čhija uravde i ko nesavo moderno stili ili casual stil. Hem lenge posvetisalilo o gradonačalniko, taj dingja len po jekh fustani kova soj lenge sar poklon, baši akaja rat. Panda jekh puti te čitinav e čhijen. Numero broj jekh, Elmedina Abas. Ka zamolinav panda jekh puti muzika te ovel potivko. Potivko, oven saste. Elmedina Abas. Numero duj, Dženeta Imer. Numero trin, Klaudija Sulejman. Numero štar, Sarita Jusuf. Numero pandž, Amrijeta Sulejman. Numero šov, Fikrija Jusuf. Numero efta, Ferida Imer. Numero ofto, Mejrem Isak. Numero enja, Hadžera Hodik. Numero enja, Fatima Bajram. Numero 11, Eleonora Zekir. Numero 12, Fatima Feta. Numero 13, Sibelđan Jašar. Numero 14, Almedina Hajdar. Numero 15, Sunita Destan. Numero 16, Ramajana Mustafa. Numero 17, Nikita Durmiš. Numero 18, Šemsija Marem. Numero 19, Gjulistan Imer. Numero 20, Anali Asanovska, numero 21, Monika Bajramović, numero 22, Dijana Šabanović. Dži ko javer dikhibe čhiencar ko uravde haljine taro amare prijatelja taro Tetovo, kola so amenge gosti akana ko momenti, ka dikha len o trito bloko. Oven saste, a o čhija da nek oven saste, šaj te džan te uraven pumare haljine. Da. Znači, ova bea devojkite кои учествуваат во изборот за мис најубава Ромка за 2017. година, организирана на овој традиционален ромски бал, Балкански спектакл 2017, во организација на најголемата ромска политичка партија, Сојузот на Ромите од Република Македонија, нејзиниот лидер Амди Бајрам и градоначалникот Елвис Бајрам. А ние исто така, почитувани гости, имаме чест да го поздравиме човекот, кумот на партијата Сојузот на Ромите, најголемиот поддржувач на Ромите, тој е господинот Сашо Мијалков. Ќе ве замолам еден аплауз. Amen džaja poadari, kozom adava so erat amencar, pakivale len, misafirla len, tane eminentno manuša, liderija ki amari raštra. Amen iranaja amen ko adava so vikinela pe giljavibe, kheliba muzika, odova so tumen najviše mangena, agjaar, Daniel. A bašo giljavipe, bašo bašalipe, bašo tumaro kheliba, ko avutne 20 dakike, ako na hovavgjovava, ko ekspleti taro giljavibe, ka ovel o O Zvonko Demirović. Zvonko Demirović, tumenge. Dikhe, o Amdija bal sa kerela te. Zakoni veselje akana kereja. Te šuža borja tu akana keleja. Zala tumende Tibori to čhavo. Selija balestar lepota pošuži. Zala tumende Tibori to čhavoro. Na džane ko bajko lestar pošužo. Ajmo! 24vakti.mk. Džendo bi džendo, te ja tu legendo. Tibori svetlini sa čereni. Džendo bi džendo, te ja tu legendo. To čhavo tabljola sar anđeo. Džendo bi džendo, te ja tu legendo, Hamdi. I romni svetlini sar čereni. Džendo bi džendo, te ja tu legendo. To čhavo tabljola sar anđeo. Ja Šušutka! Žilo mama sa bilejo. Gazdo barvaleja, barvaleja šukare, ja. Paredeja, na žalineja. A pene, gariba kaj galeja, o Emrija štampineja, lege do barvaleja. Čuju se iz daljine trube sviraju, dolaze da vode moju ljubav jedinu. Otac njen hoće da je drugom da. Ne dajte, jer ja vas molim sa suzama. A kleli smo se tad na večnu ljubav, ona i ja. I tiho rekla mi, tu sinjan mi sudbina. Bojim se, možda je pristala, ne verujem, voli me ona. Nek pukne grob, nek liju kiše, nek otera sve svatove. Bojim se, možda je pristala. 24vakti.mk. Voli me ona, nek pukne grob, nek liju kiše, nek otera sve svatove. Ajde, Romeo, bašo amaro bija, ajde! Jaša, jaša. Drugog brata. Bravo, šampioni. Ajmo! Hej! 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 Za tebe kažu samo ti si moja Ana Marija. Ti opasna si, ljuta kao zmija, mirna samo kada darabuka svira. Za tebe kažu samo ti si moja Ana Marija. Ti opasna si, ljuta kao zmija, mirna samo kada darabuka svira. Darabuka je tu, i zurle su tu, i trube su tu, samo daj. Kao Šakira, igra moja mira, levo desno, meša kukovina, i otro svenik, usa nam je bio, ja habibi, igraj moja lepa zmija. Kao Šakira, igra moja mira, levo desno, meša kukovina, i otro svenik, usa nam je bio, ja habibi, igraj moja lepa zmijo. Ajde! To, ajmo, Šuka! 24vakti.mk. Jaša, jaša! Ajmo, ajmo! Baša lav ki dikhjum pendžum, še tut ka lav. O handan man, diljardan ma tute kelimna, te šuže jakhencar, sar jekh Grkinja. Tut me ke dikhava, volja baša lava, a i gilaba. Ako na džanav, tut me ke dikhava, volja baša lava, a i gilaba. Ako na džanav, o buzuki kad pašali, tu da kelija, kelija, kelija sar jekh Grkinja. O buzuki kad pašali, tu da kelija, kelija, kelija sar jekh Grkinja. Ajde te khela, dali šuneja nada. Ajmo! 24vakti.mk. Bravo Šutka. Bravo Skopje. Ov tu kraljica, a me ka ovav to kralj. Ajde te khelas, te šunav tumen. Sare, ajmo! Šujna ko muj, štar, štar, pijav da gerav. Ajde te khela. Nataša, tu sinjan amari kraljica. Duj, duj, šumina to muj. Štar, štar, pijav ka gerav. Ajde te khela, Nataša, tu sinjan amari kraljica. Ajde te khela, dali šuneja, Nataša? O, ajmo! Sar šaj te ove esavki, godi si tu dilini, me amaleja tu geljan, mo šukaripe bisterđan. Ajmo! O vilo taro bar, tut nane, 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 ni hari žal. Mangljum, mangljum romnjake tut te lav, šunđum, šunđum sar tu so kerđan. Kereja tuke but akana pharo, o vilo maje phar. Ova meja, me džanav, si tu bolje mandar nego te merav. Šuži sinjan, a dilini, šuži sinjan, a lovapi, šuži sinjan, a dilini, dilini, šuži sinjan, a lovapi. Ajmo! Ajmo! 24vakti.mk. Ajmo, Škorpion. Ištarvakti.mk. Džanav šukar so kerava, lepota ma te bikre, dosta kerđan mandar diline. Te pilju mi godi, na pilju. Džanav šukar so kerava, lepota ma te bikre, dosta kerđan mandar diline. Uljav i maska i pokažin to pravo muj. So hovavea, taman mangeja, ki zala mande si tu pada duj. Uljav i maska i pokažin to pravo muj. So hovavea, taman mangeja, ki zala mande si tu pada duj. Ajmo! Jaša, jaša. Opa, opa. Ajmo, ajmo. Isi ma Romalen, but šuži čhaj, sar ola te Romalen, da bi ani daj. Isi ma Romalen, but šuži čhaj, sar ola te Romalen, da bi ani daj. Isi ma šaj sar lutkica, voja kari mini sukica, Romola ki dikhena, ko veli mi boj phenena. Isi ma šaj sar lutkica, voj mange lepotica, Romola ki dikhena, but šuži buri phenena. Ajmo! Ajmo, Romeo! Ajmo, barvani! Ajmo! Opa! Oj! To! Crno moja malena, mi čanjuri kelela, uz mo kogilavela, o mladi talentija bašalena. Crno moja malena, mor buri kelela, uz mo kogilavela, sa o Roma tari Šutka kelena. Aman, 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 aman. Aman, aman. O, Devla. Bravo! I film, video taj fotoprodukcija Tripix Media taj 24 Vakti. Sniminela tumare bijava najkvalitetno tehnikaja, ko 4K taj ko Full HD rezolucija. Sniminaja bijava taj razna svečena ceremoni. Duje kamerencar, kran kamera, dron kamera, keraja fotosesije, pokane taj posterija, sar taj mini video storije. Nudinela tumenge tumare bijava te oven dikhle ko live stream, taj odova direktno ko YouTube sar taj ko Facebook, kote so ka ovel duje kamerencar, taj originalno ja direktno tonea. Pobuter informacije ko email 24vakti@gmail.com, sar taj ko mobilno +389 76526 450. Edinstveno film taj video produkcija Tripix Media taj 24 Vakti.